صل وسلم. اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم وزد وليم وأنعم وتفضل وبارك صلى الله عليه. بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام أبي القاسم سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد. اللهم صل وسلم عليه. وعلى آله وصحبه وسلم زدوا شرفا يا رب يا ربي كرما وتعظيما ومهابة ورفعة وبرا وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة وقرابة رسول الله أجمعين. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah Bang, Alhamdulillah Bang. Bang, jagung kluthuk dari pasar Minggu, warnanya merah udah pasti matang. Iya. Ini mata saya ngantuk lama menunggu. Saya kira abang serombongan nggak pada jadi datang. Boleh kayak gitu. Ah, iya. Bang, ayo balas pantun sama Bang. Bang beli pepaya pilih yang mateng banyak tersisih pada kacibur. Kalau ayah mau biasa kali jadi datang nih Bang, bisa-bisa tuan raja muda nyemplung ke sumur. Masya Allah. Nyemplung ke sumur Bang. Ya, iya, Nah, iya. emang di sana masih ada sumur. Ada kali Bang. Waduh, jadi nih abang rame-rame rombongannya rombongan besan Bang. Betul. Oh jadi begini aja Bang, ambil petasan dalam serampe nih aki-aki bawa buntelan. Cakep. Nih kalau kata abang rombongan besan baru pada sampai. Iya. Dan Bang dibilang nih es krim kopi bareng kentelan. Iya. Bukan begitu. Cakep dah. Iya. Baik dah Bang. Ya. Bang, terima kasih atas sambutan yang hormatnya Bang. Sama-sama Bang. Kalau nih Bang, saya mau bilang begini Bang, kalau aki-aki bawa buntelan Bang, kayak basah ya semprotin. Waduh. Kalau kata abang, abang bikin kopi bareng kentelan, Ah. kagak usah Bang. Lah emang apa? Ntar repotin. Ya Tuh. Allah, abang tenang aja Bang. Heeh. Kalau kata abang tadi kue basah abang semprotin. Betul. Buat kecapin dibagi tiga. Heeh. Kalau kata abang nih tadi bikin kopi sama ngerepotin. Iya. Tadi saya tanya turun kopinya kagak. Abang kopinya kagak. Lah warungnya pada nutup. Tenang-tenang aja Bang. Bang, bang, bang. Bang, kalau buah kecapi dibagi tiga Bang, buah ada lima jemurin. Kalau abang beli kopi, kopinya kagak, apa abang lamarin? Ya, Buset. elah. Bang, pagi-pagi begini kan enaknya basa-basi. Iya. Lah iya, namanya saya basa-basi mah enak aja lagi kalau kata kong saya, Bang, tiang siput main di jemuran. Cakep. Biar kata muka kusut yang penting ada hiburan. Iya. Lah iya, jangan bengong-bengong aja, Bang. Lah iya. Ntar gila. Bang, ini ngomong-ngomong saya mau nanya lagi sama abang ini. Lah iya, saya mau nanya pakai bahasa Inggris, emang sekolah saya kagak lulus-lulus. Boleh. Lah iya, saya mau nanya pakai bahasa Arab semalam saya ingat, Bang. Tadi pagi saya bangun saya udah lupa. Saya mau nanya pakai bahasa pantun lagi aja, Bang. Bang, buah durian berduri-duri kedondong muda seger rasanya. Ini abang sama rombongan udah terlanjur datang kemari, pengen tahu maksud sama tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu maksud tujuannya kemari, Bang? Lah saya kalau saya tahu saya nggak bakal nanya sama abang. Bang, kalau abang nggak tahu nih, Bang, yang kasih tahu, Bang. Bang, dari tanah abang ke taman mini, di taman mini main ayunan. Kalau abang pengen tahu maksud kita datang kemari nih, Bang, cuma satu. Mau ngapain? Nganterin Tuan Raja Muda duduk di pelaminan. Alhamdulillah. Oh, katanya dia nganterin janda muda, katanya duduk pelaminan. Raja muda, janda muda. Oh, Raja muda. Ya maklum, Bang, saya baru kena pisang goreng. Nah, iya, jadi ya begitu dah. Oh, yang namanya Bang Judan. Lah, Bang, saya mau kenal banget sama Bang Judan, Bang. Dia kalau malam minggu kemarin nih ngelancong ke rumah Popia naik motor gede sendiri-sendiri. Sekarang udah rame-rame aja. Bukan main Bang Judan. Jadi udah boleh masuk ini, Bang? Lah, Bang, kalau urusan masuk sih gampang, Bang. Iya, cuman nih saya punya pantun buat Bang Judan. Ibarat kata, Bang, begini, Bang, kelapa muda taruh di nampan, oke boy dagang asinan. Ini saya akuin Bang Judan emang tampan, bagaikan si pemeran si boy anak jalanan. Ada salah ya? Iya, tuh lihat saya bajunya putih, celananya putih tuh. Lah iya, mantep bener dah. Ya udah. Terus gimana? Lah jadi abang pengen masuk. Pengen masuk, Bang. Ya Bang, asal abang tahu Bang, main jarum tangan ketusuk burung nuri aja petas sayapnya. Kagak sembarangan abang boleh masuk kalau sebelum diturutin syarat-syaratnya. Jadi kudu ada syarat, Bang, masuk kali. Lah ngambil motor aja ada syaratnya, Bang. Iya. Lah iya. Syarat ya. Kalau begitu, Bang, kalau burung nuri patah sayapnya, sayap yang mana, Bang, yang saya obatin? Iya. Kalau permaisuri abang minta syaratnya, syarat yang mana, Bang, kurang yang turutin? Oh, jadi abang pengen tahu syaratnya apaan, Bang? Pengen tahu, Bang. Bang, begini aja, Bang. Burung hantu terbang di gelap gulite, terbang melayang mencari makan. Iya. Nih, Bang, calon juragan saya cari menantu kagak padang harte. Tapi yang penting rajin sembayang sama banyak kontrakan. Bener kali itu? Itu mah guyon aja, Bang, syaratnya. Sebenarnya syaratnya begini, Bang. Ibarat kata dari rumah pergi ke taman, pintu kekunci nggak bisa keluar. Syarat pertama kudu seiman, harga mati, Bang, kagak bisa ditawar-tawar. Jadi kita udah boleh masuk nih, Bang. Nah, ya kan udah seiman, Bang. Lah itu syarat pertama, syarat kedua, syarat ketiga. Nah, ada lagi nih, Bang. Kalau abang mau tahu nih syaratnya, mantannya Popia nih mau masuk. Pertama. Iya. Baik, Bang, kalau pengen kasih tahu syaratnya, Bang. Bang, dengerin Bang Judan syaratnya. Syaratnya Bang Judan. Bang, jalan baru diapal, jalannya bagus, kudu hati-hati. Syaratnya baca Al-Qur'an diapal 30 juz berikut arti. Ya. Bener banget kalau emang. Sanggup, silakan masuk. Dulu, tanya dulu, apa makan dia? Tanya dah. Apa? Sanggup. Sanggup. Bang, saya akuin, Bang, Bang Judan emang sanggup dia, Bang. Lah cuma kita, Bang, yang dengerin kagak sanggup. Lah baca Al-Quran 30 juz berikut arti, 3 bulan baru masuk. Jadi syaratnya begini aja, Bang. Bang, kecil beli genteng sirat ular bulu di atas batu. Kalau emang abang sanggup jalanin saya punya syarat, kalahin dulu saya punya palang pintu. Waduh, jadi ada palang pintunya, Bang. Nah, ada, Bang. Iya. Coba, ayo. Gimana? Kasih pantun. Pantun. Bang. Anaknya dia. Ya. Gak ada dia, Bang. Terus dia kata aku kecil. Ayo, 1, 2, 3. Ayo. 1, 2, 3. Bang, tenang aja bang, ini baru bijinya bang, belum buahnya bang. Biji apaan? Iya, yang mana bang? Bijinya biji bede. Ini bedanya sini. Jadi yang mana bang? Yang mau turun bang? Ini dia sebenarnya Nah, bang. ini Oh, abang gitu. ini. Soalnya sama bajunya merah, celananya merah tuh. Iya. Lah, iya. Mana jawara bang? Mana Nih, bang? Mana bang? Ini juaranya. Waduh. Gue belain sama dia biar bisa masuk. Lu salaman dulu. Izin main menang. Wah, gila pakai izin emang ada surat tanahnya. Bang, sekarang gini aja bang. Bulan roh jangan dihitung. Baca rawinya kudung pelan-pelan bang. Ayah malu bang sama orang yang mau pitung. Anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukul bang. Nih lihat ya. Bye-bye kacamata. Bye-bye ya. Nih. Nah, jangan ini makan dulu bang. Tuh bang, bijinya bang. Alas. Kalau tahu dan awak, tahu asalnya. Kalau tahu dan awak, boleh boleh. Ngerti lu bang? Bawa ini ya. Gua liatin mainan lu. Udah main-main. Bisa-bisanya. Bisa-bisanya begini. Aduh. Aku belum lihat bro. Jadi foto, maksudnya jadi lagu, jadi foto. Ya, foto dulu. Mau. Bang, jangankan naik tangga, naik bukit udah gue jabanin. Jangankan tempat lega, ini nih sempat sempit. Aja nih. Iya. Ya dua-duanya sama ngomongin dia kan. Oke, nih. Ini Korea pisang permanen, permanen. Berantem dulu, ayo. Ali-ali yang biruan ya? Berantem dulu. Bang. Ya bang, aneh-aneh wanita. Ya ini bagus. Waduh. Belum bisa masuk kak, belum bisa masuk. Loh. Masih sering. Asik. Permenan dulu itu permennya. Jadi bang, jangan pisahin. Kalau lapar biasanya berhenti sendiri dia. Ya. Lo apa ya? Iya amat. Nah iya, ini mah kepala sakit. Main karet kali ya? Ya. Ayo lagi. Lagi bang. Apa tuh? Tommy di mangga apa? Apa? Nama-nama gua. Oke, kamu mau badok. Lu itu aja. Ayo bang. Aduh. Ayo. Halo. Halo bang. Udah aman. Ini jalan gudang. Lalu yang main. Komentar sono. Hari ini kagak main. Lalu gimana? Pakai pala. Apa ini? Tenang aja, jawara gua di belakang masih ada 3 karung. Jawara itu bang. Hijau semua. Tenang aja. Bang, asal lu tahu aja umbul-umbul warnanya biru yang masang orang Pondok Aren. Nih Bang Judan nggak bisa masuk buru-buru. Kalahin dulu jawara gue yang paling keren. Ini jawara paling keren. Asal lu tahu aja. Iklan obat cacing. Kalau masuk ya nominasinya. Lu bukan cacingnya, mulaan. Mana dia lawannya? Gua bang. Gua dia bang. Lu kan masih berani bang sama gua? Kalau berani siapa bukti bang? Ayo bang. Waduh, lagi. Lu lawan lu. Udah bang. Gua udah lawan lu udah belakang. Bang, tapi kok. Gua mau buat kerja itu aja. Mana bang lawan gua sekarang? Nih, dia bakal belain. Tadi bapak keresokin aja nih dia. Ya, jawara baperan. Kirun. Ya. Sebelumnya gua mau nanya sama lu nih. Kenapa? Ini kita mau latihan apa mau beneran nih? Kayaknya mau latihan bang. Mau latihan? Iya. Beneran nih kita. Tapi ditonton orang bang. Iya, masuk kamera bang. Asal lu. Muat. Kuat lo masuk. Aso, lu semalam baper. Gua punya pantun Bang buat Kiron. Bang, kota gua kota Jakarta Bang. Ya. Logonya Bang Teguh Beriman. Cakep. Ini bajunya boleh kayak jawara. Kenapa? Tapi lihat mukanya Bang. Kenapa? Kayak kusir delman. Kata kusir delman gua. Hei Bang, gua bahas pantun lu Bang. Jemur padi. Orang pikun. Orang belum panen ya? Lap dulu. Gua begini Bang. Ya, coba. Ke Bandung menjemur padi, ke Semarang beli dewa. Ayah bingung dari tadi. Itu orang apa lu sawah? Bergadut. Bergadut. Oh. Nggak gua Bang. Kan gua musuhin. Sekarang begini aja Bang. Kita ini orang Betawi Bang. Iya, Bang. Silaturahmi bukan cuma lebaran. Betul. Kalah menang bukan ukuran. Apa? Kita jalin. Oh jadi mau ngajakin damai Bang? Apa ya, Bang? Orang-orang yang nikah kita pada berantem. Lah udah bayar. Iya. Ayo Bang. Jadi abang mau ngajak damai? Damai dah. Oh, kalau begitu tanya, Bang, dia mau ngajakin damai katanya. Gimana nih? Kasih aja. 15 menit nih. Dia main amat ya. Jangan dulu kita mau dibanting. Lu tambahin 2.000 katanya. Ya, 2.000. Bang, kalau mau diajak damai. Jadi kita damai aja nih ya. Damai aja ya. Damai ya. Hasan. Wah, lo. Lalu damai-damai orang dipukul. Jangankan dia Bang. Kenapa? RW gua. Kenapa? RW gua tipu. Tipu dia. Iya. Bang Irun. Hei Bang, lu gua gonggong hitam kudu dimatiin. Lu jago gua jago sekarang juga dia buktiin. Oke, Bang. Oh, gua elah. Kirun nih baru tadi dia turun dari Gunung Merapi dia. Iya, kayak kasar tuh. Jangan mentang-mentang di kandang jadi bohongan ini. Gua pikir bohongan ya. Cuma tangan gua. Ini baru satu tempat nih. Ya lo. Kan? Ayo. Dendaman. Gua lihat anak selalu aja dia udah begitu dia. Perasaan malah ngopi doang tadi. Ah, kalau masih berani Bang. Ayo. Wah, curang Ron, dia pakai golek. Bang, lu pakai golok Bang. Gua juga punya golek Bang. Golok. Nih tuh Bang, lu kena golok. Gua salah bawa. Pegangin ah. Buset. Goloknya berantet. Tadi lu Bang. Gua ngos-ngosan Bang. Langsung aja kali ya. Langsung aja Bang. Ayo. Iya dah. Ayo. Nih. Kaki gua diiles aja. Anu lu dah. Tapi sama lebih merah jadi lupa. Ayo Ron, habisin Ron. Habisin. Ayo habisin. Wah, ame eta. Ya. Ah, ongkong. Ayo. Masih sepi nih. Ayo. Iya. Bironya kagak ada. Eh, deh. Oke. Ayo. Gua nipu aja. Rasain lo. Kebalik itu kebalik. Nah, itu baru benar. Nunjukin. Kita beneran. Lah gua mau nunjukin doang orang. Biarin aja kagaknya. Aduh. Aduh. Udah Bang, Ya. hari saya liatin Bang Judan bawa jawara nih dua-duanya emang jawara saya udah dikalahin Bang. Hari ini tuan rumah kagak ada duitnya. Katanya dikirim via GoPay. Iya. Aduh. Bagaimana Bang? Nah emang saya akuin Bang tadi jawara saya udah kalah dua-duanya nih Bang. Ibarat kata buaya mencari makan melata di waktu pagi. Ini adat budaya kudu kita lestarikan. Kalau bukan kita siapa lagi? Iya. Jadi emang tadi di jawara saya emang udah abang kalahin dua-duanya Bang. Tadi salawat dustur udah abang bawain. Iya. Lah iya. Sekarang mau begini aja Bang. Kejati Kejati keramat, ambil balik duduk gua sila. Abang sama rombongan datang secara hormat, ayo terima Bang dengan tangan terbuka. Jadi ayo boleh masuk nih Bang. Masuk deh Bang. Ayo kalau begini Bang, ayo masuk Bang. Ya Sayyidi.